Students, so today in this video I am going to discuss an important topic from chapter 1 of business, that is industry and its classification. So when we talk about industry, what do you mean by that? Ekdam simple language at kobole gole, industry refers to all the economic activity which is concerned with conversion of resource into useful goods. Industry এনেকুৱা এটা প্লেচ হয় য'ত আমি ৰ মেটেৰিয়েলছ আনি এটা ফিনিশ্ড প্ৰডাক্ট আমি বনাওঁ একদম ইজি লেংগুৱেজত ক'বলৈ গ'লে য়েছ উই বিং ভেৰিয়াছ ৰিচোৰ্চেছ এণ্ড দিছ ৰিচোৰ্চেছ আৰ বিং ফাৰ্ডাৰ প্ৰচেছ কৰি পেলাই এটা ফাইনেল প্ৰডাক্ট বনোৱাটোকে ইণ্ডাষ্ট্ৰি বুলি কোৱা হয় য়েছ ন ইটছ এ প্লেটফৰ্ম এইটো এটা জেগা হয় য'ত একচুৱেলি এই এক্টিভিটিজটো আণ্ডাৰটেক কৰা হয় চ' আমি আজিৰ ভিডিঅ'ত পঢ়িম যে এই ইণ্ডাষ্ট্ৰি কি হয় ডিটেইলত আৰু তাৰ ক্লাছিফিকেশ্যন কি হয় হোৱাট আৰ ইটছ ক্লাছিফিকেশ্যন হোৱাট আৰ ইটছ ডিভিশ্যন অ'কে Coming to the definition of industry, as I have already taught you, the industry ki hoy, it's a platform where there is a conversion of goods to the finished product. Yes or no? So, as you can see here in page 15, industry refers to economic activities. Etu ita economic activity hoy. Kyo? Because in industry, we actually do every activity in order to earn money. Yes or no? That's why it is an economic activity which is connected with conversion of resource into useful goods. So, ultimately, finished product is being produced here. Generally, the term industry is used for activity in which mechanical appliances and technical skills are involved. Now, normal language of kobole gole industry buli kole enuka eta jega jot ami mechanical machines, technology ebilak bostu ami use koru. Yes or no? So, the term industry is also used to mean group of firm producing similar related goods. Example jenaka tumalokor textile industry dekhisa, tea industry dekhisa, coffee industry dekhisa, all these are what? These are industry. Now, oil producing industry is also there. So, ebilak ki hoy? Ebilak ok industry buli koa hoy. So, industry actually it creates a utility. Mane utility means what? Usefulness. Enuko eta bostu banai juntu bostu value ase, worth ase, usefulness ase. Is it clear? So, because it converts the factor of production into the form that is required by the customers. Okay, মানে তাতে কি কৰে কনভার্ট কৰে এনেকুৱা কিছুমান বস্তু যোনবিলাকৰ ইম্পৰ্টেন্স নাথাকে সেই বস্তুবিলাকৰ ফাৰ্দাৰ ইম্পৰ্টেন্স ক্ৰিয়েট কৰে দ্যাট ইজ এ ইণ্ডাষ্ট্ৰি ইজ ইট ক্লিয়াৰ চ' আজি চোৱা আজি অইল এক্সট্ৰেক্ট হয় নেচাৰৰ পৰা ওলাই পেলাই ফাৰ্দাৰ প্ৰচেছিং কৰা হয় ফিল্টাৰেশ্যন ৰিফাইনিং কৰা হয় তাৰপিছতহে আমি ইউজ কৰিব পাৰোঁ আমি ডিৰেক্টলিটো ইউজ কৰিব নোৱাৰোঁ চ' সেই ইণ্ডাষ্ট্ৰিত সেই এক্টিভিটিজটো কনভাৰ্ট কৰা হয় ইজ ইট ক্লিয়াৰ যেনেকৈ এক্সাম্পল আৰু এটা কওঁ যেনে টি লিভছটোতো আমি ডাইৰেক্টলি কনজিউম কৰিব নোৱাৰোঁ চ' দিছ টি লিভছ আৰ বিং বট ফ্ৰম দ্য গাৰ্ডেনৰ পৰা অনা হয় দিছ আৰ ব্ৰট টু দ্য ইণ্ডাষ্ট্ৰি দিছ আৰ ব্ৰট টু দ্য ফেক্টৰী এণ্ড দিছ আৰ ফাৰ্দাৰ প্ৰচেছড এণ্ড আফটাৰ ডেট টি ইজ বিং ক্ৰাছড আৰু ক্ৰাছ কৰি পেলাই এইবোৰ ফাৰ্দাৰ প্ৰচেছিং কৰাৰ পিছত আমি ইউজ কৰিব পাৰোঁ আমি চাহপাত যোনটো আমি কনজিউম কৰোঁ ছেইম থিং ইজ অলছ' কফি বিনছবিলাক এক্সট্ৰেক্ট কৰা হয় গাৰ্ডেনৰ পৰা আনি পেলাই ফাৰ্দাৰ ক্ৰাছিং কৰি কফি আমি যোনটো আমি কনজিউম কৰোঁ য়েছ অৰ ন' চ' দিছ ইজ এ প্লেচ actually where raw materials are being processed to produce a final product. Is it clear? So, সেইটোকে কোৱা হয় ইণ্ডাষ্ট্ৰি অ'কে যেনেকৈ তোমাৰ আৰু এক্সাম্পলছ কিছুমান আছে টেক্সটাইল ইণ্ডাষ্ট্ৰি কটন যেনেকৈ কটনটো মানুহে গছৰ পৰা লৈ আনি ফাৰ্দাৰ প্ৰচেছিং কৰি তাৰপিছত কটনৰ পৰা কাপোৰ বনায় মানুহে ফাৰ্দাৰ প্ৰডাকশ্যন কৰে য়েছ ন' যেনেকৈ তোমাৰ আৰু এক্সাম্পল আছে যেনে কটন নট অনলি কটন যেনেকৈ তোমালোকৰ ইলেক্ট্ৰনিক ইণ্ডাষ্ট্ৰি আছে যোনবিলাক তাহাঁতি যিবিলাক বস্তু লাগে ইলেক্ট্ৰনিক প্ৰডাক্ট বনাবৰ কাৰণে সেই ৰ' মেটেৰিয়েলছবিলাক তাহাঁতি এক্সট্ৰেক্ট কৰা ইন ইণ্ডাষ্ট্ৰি দিছ আৰ এগেইন বিং প্ৰডিউচ ইন টেলিভিশ্যন মাইক্ৰ'ৱেভ ৰেফ্ৰিজাৰেটৰ য়েছ ন' চ' দিছ ইজ টাৰ্ম এজ ইণ্ডাষ্ট্ৰি চ' আমি ইণ্ডাষ্ট্ৰি বুলিহে এতিয়া বস্তুটো বুজিলোঁ So these industries are again being divided into further types. Okay. Now, as you have already come to know about what industry is, মই তোমালোকক বুজালো industry কি হয়. Now, as you can see here, this industrial activity can be classified into three types. এই industry তিনিটা টাইপত classification কৰা হৈছে. These are classified mainly into three categories. তিনিটা categories আছে এটা হৈছে primary industry, এটা হৈছে secondary industry, and the third is the tertiary industry. এটা বেছিককৈ কৈ লৈছোঁ ফাৰ্ষ্টতে তাৰপিছত মই ডিটেইল এক্সপ্লেনেশ্যন কৰি আছোঁ অ'কে চ' when we talk about primary industry বিলাক কি হয় চোৱা this industry extract raw materials directly from the earth or the sea. আৰ্থ মানে মাটিৰ পৰা বা সাগৰৰ পৰা যেতিয়া তাহাঁতি নেচাৰৰ পৰা ডাইৰেক্ট এক্সট্ৰেক্ট কৰে সেইবিলাক ইণ্ডাষ্ট্ৰি প্ৰাইমেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি বুলি কয় যেনেকৈ অইল এক্সট্ৰেক্টিং ইণ্ডাষ্ট্ৰি তাতে ডাইৰেক্টলি নেচাৰৰ পৰা প্ৰকিয়ৰ কৰে নাই সেইবিলাকক নেচাৰৰ পৰা যোনবিলাক ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়ে প্ৰকিয়ৰ কৰি বস্তু উলিয়ায় সেইবিলাকক প্ৰাইমেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি বুলি কোৱা হয় কথাটো ক্লিয়াৰ হ'ল প্ৰাইমেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি এক্সট্ৰেক্ট ৰ' মেটেৰিয়েলছ ডিৰেক্টলি ফ্ৰম দি আৰ্থ মাটিৰ পৰা বা সাগৰৰ পৰা উলিয়ায় Secondly, it is the secondary industry.
So secondary industry is what? This industry process manufactures product from raw material. Our secondary industry ki hoy? Raw materials to ahi jay. Secondary industry ki koi he raw materials to. These raw materials they will further process it and produce a final product. This is the secondary industry. They will use the raw material, they will use the resource, and they will produce a final product, and that is why their term is secondary industry. Okay, and third but not the least, that is the tertiary industry. Tertiary industry bila ki hoy? They are basically the service industry. যেনেকৈ আজি তুমি দোকানলৈ গৈছা, দোকানৰ পৰা বস্তু কিনিছা, কিন্তু দোকানী যোনজনে বস্তু দি আছে, their term is the service provider বা tertiary industry বুলি কোৱা হয়. আজি গাড়ী কোনোবাই চলাই আছে, সৰি গাড়ী বুলি ক'বলৈ পাৰোঁ, বা আমি উইংগাৰ, বাছ অল বা ফ্লাইট, অ'কে, কিন্তু সেই তাহাঁতি যোনে ছাৰ্ভিচ প্ৰভাইড কৰি আছে সেইজনক সেই ডেট ইজ টাৰ্ম এজ টাৰ্চিয়াৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰী. ছাৰ্ভিচ ইণ্ডাষ্ট্ৰীক আমি টাৰ্চিয়াৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰী বুলি ক'ব পাৰোঁ. অৰ ইউ কেন টক এবাউট দি হোটেল, অৰ ইউ কেন টক এবাউট দি ৰেষ্টুৰাঁ. য়েছ অৰ নো? দিয়াৰ টাৰ্ম এজ দ্য tertiary industry. Is it clear? Now these primary, secondary and tertiary industry are again being divided as you can see here. Primary industry or secondary industry division to jenaka tomaloke dekhise here. Primary industry are divided into two types. These are genetic industry and extractive industry. Secondly come the secondary industry. Secondary industry to basi elaborately divide kora hoise jenaka tomaloke dekhibo paise here. One is the manufacturing industry and second is the construction industry. Now these manufacturing industry are again divided into analytical industry, synthetical industry, processing industry and assembling industry. And tertiary industry has no division. They are directly termed as what? They are directly termed as service industry. So is it clear, students? So etia ami detail ot pohim one by one. What is genetic industry, extractive ki hoy, manufacturing ki hoy? Is it clear? So A2 upor bahut important questions ahe, so be careful and try to go through the video carefully, okay? Now students, let's discuss one by one what is primary, what is secondary and tertiary industry, okay? I've already given you the highlight of the primary, secondary and tertiary industry. So now let's discuss in detail. So when we talk about the primary industry, I have already said that these industries are those industries which deals with extraction of resource from the nature. That is nature of bostu procure kore. Jenaka art hok ba hagor pra hok, sea or art, okay? As you can see here, this include all those activities which are concerned with the extraction of production of natural resource and reproduction and development of living organism, plants, etc. The living organism plants all over to deal kore. As you can see in nursery bilako tumaloke goise na, I don't know, nursery bilako plants bilako ko genetically tahato modify kori dangor kora hoy. They are also considered to be primary industry. Kotha to buji pala. So let's discuss primary industry duta type of classify kora hoise. I have already said that is the extractive and genetic. Okay, one by one ami saw it here. Extractive name ko extractive means extraction of something. When you're pulling from something else, that is termed as extractive industry. Nature of jeti ami bostu eta uthai lui anu, extract kori anu, that is termed as extractive industry. So these industries extract or do product from natural source. Extractive industries supply some basic raw material that are mostly products of geographical or natural environment. That's why I have already said nature of directly procure kore. Products of these industries are usually transformed into many other useful goods by manufacturing industry. Ako he product juntu nature of procure kori loa hoy, he procure kori hetu further processing kori bahut important bostu bonoa hoy, utility thoka bostu production kora hoy, bonoa hoy. Important extractive industry are jenaka farming, mining, lumbering, hunting and fishing. Jenaka fishing, nature of fish to tumar hagor of fish ani you have eaten tin fish, right? Tin fish dekhisa tomaloke fish to ani pla jeta industry father hetu processing kori tinot bonwa hoy tin fish. Jenaka khetiok bilake farming kore, they used to farm various wheat, rice and all these things. He rice bilak ani pla ko father industry tato ki koi grading kori packaging kora hoy, he bilak ki hoy? These are extractive industry. Nature of procure kori na khini extractive buli koa hoy. Jenaka farming, hunting, fishing, mining of iron ore and all these things. So these are termed as what? Extractive industry. So when you talk about genetic industry, now etu primary industry bitote poribo. Genetic means genes logo deal kore. They directly deal with the genes of living and non-living organism, okay? These industries are engaged in breeding plants and animals for their use in the further reproduction. মই যোনটো অলৰেডি ক'লোঁ, যেনেকৈ নাৰ্চাৰীবিলাকত তোমালোকে যোৱা তাহাঁতি ব্ৰিডিং কৰে প্লাণ্টছবিলাকক নতুন মডিফিকেশ্যন. আগতে ব্লেক ৰ'জ নাছিলে, ব্লেক ৰ'জ এতিয়া কি হ'ল, নাৰ্চাৰীবিলাকত তাহাঁতি হোৱাট দে ডু ইজ ডেট দে ইউজ টু ৰিপ্ৰডিউচ চাম নিউ প্লাণ্টছ, ইভেন এনিমেলছ অলছ'. আজিকালি এনিমেলছবিলাককো কি কৰি ৰিপ্ৰডাকশ্যনটো প্ৰচেছটো তাহাঁতৰ ফাৰ্ডাৰ ষ্টিমুলেট কৰি ফাৰ্ডাৰ জেনেটিক এড কৰি জিনছ এড কৰি কিছুমান নতুন এনিমেলছ বা প্লেণ্টছ তাহাঁতি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিব পাৰে.
So সেইটোৱে কোৱা হয় genetic industry, those which deals with the genes of plants and animals. Is it clear? Seeds and nursery companies are typical example of genetic industry. In addition, activities of cattle breeding farm, breeding কৰা হয় যে ফাৰ্মত, poultry farm, fish hatchery come under the genetic industry. Fish hatchery মাছো তোমাৰ genetically নতুনকৈ introduce কৰিব পাৰে, মাছ হওক, fish হওক, তোমাৰ chicken হওক বা বেলেগ কিছুমান animals সেইবিলাক genetically modify কৰিব পাৰে. So this genetic আৰু extractive industry, these two things comes under the primary industry. Okay, so now let's see that is the secondary industry ki hoy. Secondary industry মই তোমালোকক কৈছিলো, I have already said that this with the processing of raw material and producing final product. Okay, these are concerned with using materials which have already been extracted. যোনবিলাক বস্তু already extract কৰা হয় হেতু আনাৰ পিছত যেতিয়া ইন্ডাষ্ট্ৰিত হুমা হয় হেতু secondary industry সবিতত আহি যাব দিয়া. These industries process such materials to produce goods for final consumption or for further processing by other industrial unit. For example, jenaka mining of iron ore is primary industry. Tumi jeta iron mine kori ulaba, that is primary industry. But manufacturing of steel by way out of further processing of raw iron is secondary industry. তুমি মাইন কৰি আইৰণ ওলালা, আইৰণ ওলাটো সেইটো প্ৰাইমেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি ভিতৰত পাৰিব, কিন্তু যেতিয়া সেই মাইনিং কৰাৰ পিছত যেতিয়া একচুৱেলি ষ্টিল বনোৱা হয় আইৰণৰ পৰা যেতিয়া ফাৰ্ডাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰিত লৈ গৈ যেতিয়া সেইটো ষ্টিলটো বনোৱা, ডেট ইজ দ্য ৱৰ্ক অফ দ্য ছেকেণ্ডেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি. কথাটো বুজি পালা? চ' মই একদম ইজিলি বুজাই দিলোঁ যে মাইনিং কৰি ওলোৱাটো প্ৰাইমেৰী, কিন্তু মাইনিং কৰি পেলাই আকৌ ষ্টিল যেতিয়া বনাব আইৰণৰ পৰা সেইটো কোৱা হয় ছেকেণ্ডেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি. ইজ ইট ক্লিয়াৰ? চ' নাও লেটছ চি. So কথাটো ক্লিয়াৰ হ'ল আজি সেকেন্ডাৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি কি হয় বুজি পালা? আফটাৰ দিছ কাম সেকেন্ডাৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰিৰ ভিতৰত আকৌ ক্লাছিফিকেশ্যন আছে, যেনেকৈ নম্বৰ 1 ডেট ইজ মেনুফেকচাৰিং ইণ্ডাষ্ট্ৰি. নাও হোৱাট ইজ ইট? দিছ ইণ্ডাষ্ট্ৰিজ আৰ এংগেজ ইন প্ৰডিউচিং গুডছ থ্ৰু প্ৰচেছিং অফ ৰ' মেটেৰিয়েল. তাত এই প্ৰচেছিং কৰি পেলাই ৰ' মেটেৰিয়েলবিলাক যেতিয়া ফিনিল প্ৰডাক্ট যোনবিলাক বস্তু ইউটিলিটি থকা বস্তু এটা বনায়, ইউটিলিটি মানে আই হেভ অলৰেডি ছেড ডেট ইজ ইউজফুলনেছ. When the product have got usefulness, when they produce such product, they bring out diverse finished product that we consume. Okay, they produce manufacturing industry bilake basically কিছুমান products বনায় যোনবিলাক আমি consume কৰোঁ. Okay, through the conversion of raw material partly finished material, তাতে কিছুমান raw material লৈ পেলাই তাতে finished product বনায় যোনবিলাক finished productৰ usefulness or what we say utility থাকে. So সেইবিলাকক তোমাৰ manufacturing industry বুলি কোৱা হয়. Okay, after manufacturing industry there come analytical industry, as you can see in page 16 of your book. What is analytical now? Which analyze and separate different elements from same material, as in the case of oil refinery. Now you analytical, name term says analytical. Now you have seen oil refinery. Oil to jetia nature of extract kora hoy, that is the primary industry. Second industry sot ki koribo? Tahati ki koribo? Analytical koribo. Analytical means they will analyze. Analyze means what? They will separate various ingredients which are harmful for this oil. Oil junbla beya beya bostu thake, that will be separated. And that is the work of analytical industry. কথাটো ক্লিয়াৰ হ'ল? এনালাইটিকেল ইণ্ডাষ্ট্ৰি কাম কি হয়? তাতে নেচাৰৰ পৰা যোনটো বস্তু ওলায় আৰু ফিনিছ ডাইৰেক্টলি আমি নেচাৰৰ পৰা অইলটো ওলাই আমি কনজিউম কৰিব নোৱাৰোঁ. চ' ডেটছ ৱাই দিছ অইল ইজ বিং ফিল্টাৰ্ড, দিছ অইল ইজ বিং ৰিফাইন. এই ৰিফাইন কৰা হয়, ফিল্টাৰেশ্যন কৰা হয়, তাত যিবিলাক বেয়া বস্তু থাকে এইবিলাক ছেপাৰেট কৰা হয়. এণ্ড ডেট ইজ দ্য ৱৰ্ক অফ দি এনালাইটিকেল ইণ্ডাষ্ট্ৰি. ইজ ইট ক্লিয়াৰ? নেক্সট কাম চিন্থেটিকেল ইণ্ডাষ্ট্ৰি. What is it now? Which combine various ingredients into a new product, as in the case of cement. Yes, synthetical industry কাম to ulta. Analytical যেনেকৈ analytical আমি separate কৰোঁ বেয়া বস্তুবিলাক আমি উলিয়াই দিওঁ ফাইনেল প্ৰডাক্টটো পাবৰ কাৰণে. Similarly in synthetical industry what they do is that they used to combine various ingredients to form a new product. As in the case of cement, cement to তোমালোকে directly use কৰিব নোৱাৰা, তাত বহুত কিছুমান ingredients use কৰা হয় to make it strong. Yes or no? So cement is the example of synthetical industry where various ingredients are added to form a final products. Okay, next is processing industry, which is what is it? Which involves successive stages for manufacturing finished product, as in the case of sugar and paper. তাত বহুত ষ্টেজেছ থাকে প্ৰচেছিং ইণ্ডাষ্ট্ৰি. ইউ হেভ টু গ' থ্ৰু ভেৰিয়াছ ষ্টেজেছ. যেনে চুগাৰ কেন আমি খেতিৰ পৰা লৈ আনিম, ক্ৰাছিং কৰা হয়, তাৰ ৰস ওলোৱা হয়. Yes or no? It is being crushed. After that various juices come out. These juices are again being dried up, and again you have to form various solid means form, and again these are being crushed. That is the what? Various stages we have to go through, and that's why it is termed as processing industry. Okay, and last of the secondary industry is the assembling industry. What is it? Which assemble different components to make parts
of a new product, as in the case of television, car and computer. যেনেকৈ আজি গাড়ী এক্সাম্পল মই দিওঁ, গাড়ী কাৰ বনোৱা বা অট'মোবাইল ইণ্ডাষ্ট্ৰি ইজ হোৱাট এছেম্বলিং ইণ্ডাষ্ট্ৰি. আজি গাড়ীখনত তোমাৰ মিউজিক ছিষ্টেম থাকে, লেডাৰৰ বস্তু থাকে, চিট এণ্ড অল দিছ থিং, তাৰ টায়াৰ থাকে বেলেগ ৰাবাৰৰ. ইয়েছ, দি ভেৰিয়াছ পাৰ্টছ আৰ এডেড. আৰু টিভি এটাতো টেলিভিশ্যনতো বহুত কিছুমান পাৰ্টছ এড কৰি পেলাই আমি এটা প্ৰডাক্ট বনাওঁ. ডেট ইজ এছেম্বলিং ইণ্ডাষ্ট্ৰি. Various finished products are added, mind it, various finished products are added to form this assemble. Okay, assemble kori eta finished product bunwa hoy. As for example, jenaka moi kolu television, or you talk about the car. Okay, these are what? Assembling industry. So it is secondary industry so types kini buji pala. Secondary industry aru eta bostu ase, that is the construction industry. Now what is it? Construction industry are those industry which are engaged in construction of canals, bridges, dams and all this thing. Junবিলাক industry আছে যেনেকৈ আমি কওঁ যে এইবিলাক কণ্ট্ৰেক্টৰে বনাইছে, বাট একচুৱেলি যেনেকৈ ব্ৰিজ বনোৱা ইণ্ডাষ্ট্ৰি আছে, কেনেলছ বনোৱা, ৰাস্তা বনোৱা, they take the contract, but ultimately they will come under the construction industry. As the point says that these industry are involved in the construction of buildings, dams, bridges, roads as well as tunnels and tunnels বনায়, canals বনায়, এইবিলাকক কি বুলি কোৱা হয়? Construction industry. Engineering and architectural skills are an important part of construction industry. That tomar engineering skills lagibo, architectural skills lagibo, so tetiahe etu mane construction industry buli koa hoy. Okay, so next, that is the last but not the least, that is point number 3. Primary hogol, secondary hogol. It mean last point to sound, that is the tertiary industry. What is it now? Tertiary মই তোমালোকক অলৰেডি ক'লোঁ যে এইটো এটা ছাৰ্ভিচ ইণ্ডাষ্ট্ৰি হয়. These are concerned with providing support service to primary and secondary industry as well as activities relating to trade. যোনে আমাক ছাপোৰ্ট দিব, প্ৰাইমেৰী আৰু ছেকেণ্ডেৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰিজক ছাপোৰ্ট দিয়াটো কোৱা হয় টাৰ্চিয়াৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি. This industry provides service facility. As business activities, this may be considered a part of commerce because as auxiliaries to trade. এইবিলাকক অক্সিলেৰী টু ট্ৰেড বুলি কয়. যেনেকৈ ট্ৰান্সপৰ্ট, কমিউনিকেশ্যন, এই টেলিকম ছেক্টৰ, মোবাইল ফোন নহ'লে আমাৰ কাম নহয়, ট্ৰান্সপৰ্ট, গাড়ী বাছ নহ'লে বা ট্ৰাক নহ'লে তুমি বস্তু এটা জেগাৰ পৰা এটা জেগা কেনেকৈ নিবা? হাউ কেন ইউ শিফ্ট এ প্ৰডাক্ট ফ্ৰম ওৱান প্লেচ টু আনাদাৰ? দেট ইজ উইথ দ্য হেল্প অফ ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন, ৰাইট? কমিউনিকেশ্যন, ফোন ইজ অলছ' ৰিকুৱাৰ্ড. উইদাউট কমিউনিকেশ্যন, হাউ কেন ইউ ডু বিজনেছ? So this banking is also required. For every transaction, for every money matters, you need banks. Insurance is also there. Warehousing means what? Go down, where you stock the products. These are what? These all things comes under the tertiary industry. So is it clear now? Tertiary industry are what? They are service industry which provides support to the primary and the secondary industry. Is it clear? As you can see the chart below in your book, that chartত ডিটেইল লিখা আছে ইণ্ডাষ্ট্ৰি কি হয়. কমাৰ্চ টাইপটো এটা নাচাবা তোমালোকে, কমাৰ্চটো মই নেক্সট ভিডিঅ'ত বুজাই দিম. অ'কে.